Hello साथीहरु नमस्ते and welcome all of you to my channel. Today let's discuss about how we could find the expected net present value using decision tree approach. Basically आजको डिस्कसन भनेको चाहिँ इज रिस्क एनालाइसिस इन क्यापिटल बजेटिङ को पर्सपेक्टिभमा हुनेछ साथीहरु चाहिँ र बेसिकली आजको टपिकमा जानु अगाडि हामी डिस्कस गर्नुपर्ने हुन्छ साथीहरु चाहिँ कि व्हाट वी मीन बाइ डिसिजन ट्री एप्रोच अफ क्यापिटल बजेटिङ. And before that, let me clarify about what is the decision tree. पहिला अब decision tree भनिसकेपछि it's all about we can say that is a pictorial representations in a tree and from which indicates the magnitude first, second is the probability, and third one is that interrelationship of all possible outcome भन्ने बुझ्छौं. र basically while constructing, yeah, you can say that using a decision tree approach हामीले चाहिँ मुख्यतः the following steps follow गर्नुपर्ने हुन्छ. First of all, we need to understand about the we need to define our proposal. Capital budget को proposal हामीले बुझ्नुपर्ने हुन्छ. And next one is that we need to identify the decision alternatives. र third भनेको चाहिँ हामी के गर्नुपर्ने हुन्छ भने we need to draw the decision tree. And then we need to forecast the cash flow, so cash flow after tax, and finally we need to analyze the results using the appropriate discount rate. Okay, we can say that that is the cost of capital. Now based on this background, friends, now let's talk about the simple example illustrate garo. This is the case of suppose a firm has an investment proposal requiring an outlay of 2 lakh at present. भन्ने बित्तिकै T0 भन्छौं हामी. That's a net cash outlay. Yeah, initial investment is a 2 lakh and investment proposal is expected to have a 2-year its economic life, friends. यसको लाइफ भनेको 2 years को मात्र capital project रहेछ र we don't have the salvage value that we would expect at the end of the year value. Okay, त्यो चाहिँ छैन. Yeah, scrap value we don't have. Now the question is about in year 1 there is the 0.30 probability that cash flow after tax will be 80,000. त्यसपछि अर्को भनेको that's a 0.40, that is 40% probability भनेको कस्तो छ भने fraction मा 0.4 probability that cash flow after tax would be 1,10,000. And the lastly 0.30 probability that cash flow after tax would be 1,50,000. Remember friends, अब हाम्रो probability भनिसकेपछि कस्तो छ भने अब जस्तो कि टोटल जोड्दाखेरि 1 हुनु पर्छ. If you are certain that त्यो भनेको 1 भन्छौं भने but probability भन्ने बित्तिकै हामी अब जस्तो कि यो केसमा अब cash flow after tax 80,000 को फेरि अब कस्तो छ भने 0.4 त्यस्तै अब cash flow after tax of 0.3 भनेको चाहिँ 80,000 while 0.4 को चाहिँ 1,10,000 र cash flow after tax 1,50,000 को लागि हाम्रो चाहिँ probability चाहिँ 0.3 छ. र अर्को भनेको चाहिँ in year 2 the cash flow after tax probabilities depend on the cash flow after tax that occurs in year 1. Okay, so that means that is the cash flow after tax for the year 2 are conditional on the cash flow after tax for the year 1. That is the point. Accordingly, the estimated conditional probabilities are given below. Just so कि cash flow after tax just first year को 80,000 हुँदाखेरि cash flow after tax, second year मा we have 40,000 that's a 4 lakh, 1 lakh, 1,50,000. And respective probabilities भनेको दिइरा छ, that is भनेको probability 0.2, 0.6, 0.2. Similarly cash flow after tax second year मा यदि 1,10,000 and that is the cash flow after tax 1 year को हुँदाखेरि we have 1,30,000, 1,50,000, 1,60,000 and we have a respective probability here. Now if the cash flow after tax 1 year को value भनेको 1,50,000 हुँदाखेरि you would have a cash flow after tax in second year would be 1,60,000
2 lakh र 2,40,000 छ and we have a respective probability दिइरहेछ. Now this question is about if the discount rate is 12% friends. अब क्वेशनमा डिस्काउन्ट रेट नदिएको भए त हामी के गर्न सक्छौँ भने we could estimate like your capital assets pricing model युज गर्दै हामी निकाल्न सक्छौँ. That is the risk free rate plus market risk premium into beta value भन्छौँ र market risk premium भनिसकेपछि that's all about R bar M minus RF भन्छौँ. But anyway this is given. Now question is about the project should be accepted or not. That is the case. अब जाउँ हाम्रो चाहिँ this is the case of first of all you have to organize the whole given informations in decision tree को रूपमा हुन्छ फेरि जस्तो कि you can see here. So this is the T0 भन्ने बित्तिकै this is time लाई भने हो. T0 भनेको this is the 2 lakh we have a given, that is the net cash outlay. र अर्को भनेको year 1 भनेको we have a one is the probability and next one is the cash flow after tax. जस्तो year 1 को probability 0.3 हुँदाखेरि as I discussed earlier that is the 0.3 को कति छ भने 80,000. okay, so this is 80,000. Similarly 0.4 को 1,10,000 and 0.3 को 1,50,000. I just back the questions here. So this is यही question लाई मैले के गरेको छ भने I try to clarify with the decision tree approach here. अब जाउँ हामी साथीहरु चाहिँ अब यसको 80,000 cash flow after tax हुँदाखेरि अब फेरि कस्तो छ भने in second year that is the condition to first year को cash flow को अनुसार चाहिँ we have a 4 lakh 1 lakh 1,50,000. yeah this is र उसको respective probability 0.262 भनेर हामीले लिनु पर्यो. that is the this is 0.2 0.6 0.2. okay, now again 1,10,000 हुँदाखेरिको केस कस्तो छ भने this is 1,30,000 1,50,000 1,60,000 friends. okay, so this is 0.3 0.4 0.3 यो हामीले क्वेशनबाट राख्नु पर्ने हुन्छ. we have to understand the question first of all, then we try to find the required questions. okay, त्यस्तै 1,50,000 हुँदाखेरि that is the case 1,60,000 2 lakh 2,40,000. so 10 0.10 0.8 0.1. अब हाम्रो चाहिँ this is the case of year 2. अब हाम्रो कस्तो गर्नुपर्छ भने this is the जस्तो path भन्छु जस्तो path altogether you could see 3 3 6 9 you would have a 9 path here. त्यसपछि के चाहिन्छ भने साथीहरु चाहिँ अब हामीले net present value हामीले at 12% discount rate निकाल्दाखेरि net present value भन्ने बित्तिकै you would have two option here. कि तपाईले चाहिँ present value interest factor of युज गर्न सक्नुहुन्छ PBF टेबल या फर्मुला युज गर्दाखेरि 1/1 plus k को पावर n गर्यो भने हाम्रो त्यो फ्याक्टर भ्यालु आउँछ. मैले यहाँ डाइरेक्ट त्यही गरिदिएको छ फेरि हेर्नुस् साथीहरु. ओके, दिस इज 1,90,000. यो के गरेछ भने साथीहरु चाहिँ यसको नोटमा मैले एक्सप्लेन गरिदिएको छ. सो सिम्पली तपाईले के गर्नु भएछ भने जस्तो कि NPV नेट प्रेजेन्ट भ्यालु निकाले हामीले. NPV भनेको के त एट फर्स्ट फाइन्ड द टोटल प्रेजेन्ट भ्यालु अफ द क्याश फ्लो 1 र 2 को चाहिँ हामीले के निकाल्यो भने तपाईको 12% मा डिस्काउन्ट रेटमा यु फाइन्ड द टोटल प्रेजेन्ट भ्यालु र त्यसपछि हामीले के गर्नुपर्ने हुन्छ वी नीड टु डिडक्ट द इनिशियल इन्भेस्टमेन्ट. त्यसपछि दैट विल प्रोवाइड यु लाइक यो इन दिस केस 1,90,306.12. ओके, एन्ड सिमिलरली वी फलो द सेम स्टेप हियर एन्ड त्यसपछि हाम्रो नेट प्रेजेन्ट भ्यालु आइसकेपछि त्यसपछि अर्को क्वेशन के हो भने द्याट्स हामीले जोइन्ट प्रोबेबिलिटी चाहिन्छ. जोइन्ट प्रोबेबिलिटी भन्ने बित्तिकै के बुझ्छौँ भने साथीहरु चाहिँ अब जोइन्ट प्रोबेबिलिटी सिम्पली यु आर गोइङ टु मल्टिप्लाई इट. जस्तो कि 0.6 भनेको के होला 0.3 यो प्लस 0.2 ले मल्टिप्लाई गर्नुभयो भने दिस इज द 0.06. ओके, सिमिलरली अब जस्तो यहाँ हेर्न सक्नुहुन्छ जस्तो कि अब त्यस्तै 4 को केसमा अगेन तपाईले के गर्नुहुन्छ भने यु जस्ट मल्टिप्लाई विथ दिस 0.3 into 0.4 is the 0.12. ओके, दैट मीन्स इट्स अल जोइन्ट प्रोबेबिलिटी भनेको निकाल्दाखेरि तपाईले के नोट गर्नु पर्यो भने टोटल उसको चाहिँ 1 चाहिँ हुनुपर्छ. नाउ लास्टली हामीले के गर्छ भने वी आर गोइङ टु फाइन्ड द एक्सपेक्टेड नेट प्रेजेन्ट भ्यालु जुन कि क्वेशनले त्यही सोधेको फेरि. सो सिम्पली नेट प्रेजेन्ट भ्यालु इन्टु जोइन्ट प्रोबेबिलिटीले मल्टिप्लाई गर्यो भने
that will provide you the expected NPV. Now we simply edit sum गरिदियो भने yeah, this is the 36,256.93. That means decision tree analysis is used when capital budgeting decisions are dependent on the outcome of a precedent event. जस्तो कि second year को cash flow depends on the first year. Only then this decision tree approach could be used, friends. Now, how we could take decision here? अब since some of the expected cash flow जुन छ हाम्रो चाहिँ के छ भने पोजिटिभ छ साथीहरु चाहिँ यो पोजिटिभ भन्नु नै कस्तो छ भने तपाईको बेनिफिट अफ दि दैट्स अ क्यापिटल प्रोजेक्ट इज हायर देन दैट अफ इट्स कस्ट भन्छौँ दैट मिन्स टोटल एक्सपेक्टेड प्रेजेन्ट भ्यालुबाट हामीले इनिशियल इन्भेस्टमेन्ट घटाइदियो भने त्यो पोजिटिभ भ्यालु आउनु भनेको मतलब के हो भने वी आर गोइङ टु एक्सेप्ट दिस प्रोजेक्ट एन्ड सिन्स इट वुड मैक्सिमाइज दि ओभरअल भ्यालु अफ दि फर्म भन्छौँ साथीहरु चाहिँ Okay friends, आजको डिस्कसनमा हामीले simply we discuss about the decision tree approach, risk analysis in capital budgeting, and we discuss about these questions. Okay, then we solve the questions. Okay, I believe that whatever I discussed today, तपाईलाई कम से कम decision tree approach use in capital budgeting तपाईले बुझ्न सक्नुहुन्छ साथीहरु चाहिँ यदि आजको कन्टेन्ट तपाईलाई मन परेछ भने प्लिज लाइक पनि गर्नु होला र द्याट्स मेरो च्यानल दैट इज द फाइनान्स गुरु पवन कुमार झाले सब्स्क्राइब पनि गर्नु होला. Thank you all of you for watching this video. Please take care all of you. Thank you.